Yang ni pơpĭ phrâo pran jua, Yang ni tơlơi hơdip hlŏng lar. Tơlơi Mơak Klă pơhmư̆ brơi Yêsu Kristô Khua tui Luka pô mơyang. Amăng tum hrơi anŭn Maria tơgŭ, čĕč hmĕč nao pơ gah čư̆, truh pơ ha pô plơi amăng čar Yuđa. Ñu mŭt amăng sang Zakaria hăng bơni kơ Êlisabet. Hăng jing lơm Êlisabet phrâo hmư̆ hiăp Maria bơni, ană ngiă hơ̆k kơdŏk amăng ten ñu. Êlisabet phă kơ Jua Adai, ur đĭ kơtang hăng laĭ: Pơpŭ bơni kơ ih amăng ƀing đah bơnai, hăng pơpŭ bơni kơ ană mơ̆ng ten ih. Mơ̆ng kâo hmâo amĭ Khua Adai kâo rai pơ kâo anai. Kơyua dah anai lơm hiăp ih bơni phrâo truh djơ̆ tơngia kâo, ană ngiă hơ̆k kơdŏk pơpư̆ amăng ten kâo. Mơak kơ pô tui gưt laih kơ tum tơlơi Khua Adai laĭ amra kiăng. Adơi amai adơi ayŏng met wa ơi yă kiăng khăp. Hrơi anai, hrơi Khua tal pă amăng bơyan Khua Adai rai. Jĕ giăm laih, djơ̆ hrơi, truh hrơi, ta mơak pơpŭ hơdơr Yêsu Khua ñu tơkeng rai dŏ tŏm ƀing ta. Hrơi anai hiăp Khua Yang Adai pơthâo brơi kơ ƀing ta thâo krăn. Lơm Yêsu Khua ñu rai, ñu dŏ tŏm ta, tơlơi hơdip ƀing ta hmâo tơlơi mơak, tơlơi hiam, tơlơi mơyŭn mơyang jăk. Hiăp Adai hrơi anai laĭ pơthâo brơi kơ ƀing ta thâo krăn. Amĭ Maria lơm ñu nao truh pơ sang Zakaria hăng Êlisabet, ñu hiăp, ñu bơni kơ, pơpŭ kơ sang anŏ anai. Yă Êlisabet ñu hmâo pưng, ană amăng ten ñu hmâo tơlơi mơak mơ̆n. Hơnai lơm anŭn, yă Êlisabet mơ̆ng Jua Adai pơtrŭt pơsur, ñu hiăp, ñu bơni pơpơang kơ amĭ Maria. Ƀing ta, ta thâo krăn laih, lơm Yang Hiam pơthâo brơi kơ amĭ Maria, kiăng kơ ñu tŭ giăm anai Yêsu Khua. Ñu laĭ anai, Jua Adai dŏ tŏm ñu, tơui Jua Adai klum ñu, kiăng kơ lơm anai, kiăng kơ anai ñu tŭ giăm anai Yêsu Khua mơ̆ng kơtrư Jua Adai. Anŭn anai amĭ Maria anai ñu tŭ giăm Yêsu Khua anai mơ̆ng kơtrư Jua Adai. Tă anai, yă Êlisabet mơ̆ng Jua Adai git gai, pơtô pơjuăt, ñu thâo krăn Khua Adai rai ƀơi sang anŏ ñu. Anŭn anai ñu abih pran jua ñu mơak, ñu hiam. Pưng ai anŭn tŭ tă anai, Yêsu Khua ñu pơpŭ brơi kơ ƀing ta mơ̆n. Ñu rai dŏ tŏm ƀing ta, dŏ tŏm sang anŏ ta. Yua kơ khăp kơ ƀing ta, anŭn kah Yêsu Khua ñu rai, ñu rai kiăng kơ pơpŭ pưng ai brơi kơ ƀing ta. Ƀing ta, ta iâu laĭ bĕ, rơkâo Jua Adai brơi kơ ƀing ta hmâo pưng ai. Hrup hăng anai yă Êlisabet hmâo laih anai, ta thâo krăn Yêsu Khua rai dŏ tŏm ƀing ta. Ta hmâo tơlơi mơak, tơlơi mơyŭn, yua kơ ta hmâo Yêsu Khua, ñu yơh pô Khua ta, pô git gai ta. Yua kơ ta thâo krăn tơlơi anai, ƀu hmâo Jua Adai pơtô pơjuăt git gai, ƀing ta, ta ƀu thâo ôh Yêsu Khua dŏ tŏm ƀing ta. Ta ƀu thâo tŭ ñu dŏ tŏm ƀing ta. Ta ƀu hmâo tơlơi mơak ôh, yua kơ ta hmâo Yêsu Khua dŏ tŏm. Anŭn anai kiăng kơ ƀing ta hmâo tơlơi mơak, tơlơi mơyŭn, hiam biă, djơ̆ tui pran Yêsu Khua kiăng. Ta iâu laĭ bĕ, rơkâo Jua Adai brơi kơ ƀing ta Kiăng kơ ta thâo krăn Yêsu Khua dŏ tom ƀing ta. Hrơi anai rơkâo Jua Adai git gai rĭm čô ta pô mơ̆n. Kiăng kơ ta thâo pơkra tơlơi hơdip ta pô, pran jua ta. Kiăng kơ ta gơ̆p găl čơkă tŭ Yêsu Khua dŏ tom. Hrơi anai, laih hmâo Yêsu Khua dŏ tom, laih hmâo pưng ai mơ̆ng Yêsu Khua laih. Ƀing ta ta iâu laĭ bĕ. Rơkâo Jua Adai brơi kơ ƀing ta, ta thâo hla tui gru hiam amĭ Maria. Ta thâo ba Yêsu Khua kơ adơi amai adơi ayŏng ƀing ta. Ba tơlơi hiam, tơlơi mơak, tơlơi yôm mơ̆ng Yêsu Khua kơ djŏp mơnuih. Ơ adơi amai adơi ayŏng, met wa ơi yă kiăng khăp. Anai ƀing ta ta mŭt tơngia hrŏm, bơni bang bĕ kơ Yêsu Kristô Khua Yang Adai ƀing ta, Pô pơklaih ta. Yua kơ Ñu khăp, Ñu rai dŏ tom ƀing ta. Rơkâo Jua Adai brơi kơ ƀing ta thâo krăn, ta hmâo tơlơi mơak yua kơ Yêsu Khua dŏ tom. Rơkâo Jua Adai git gai ta, kiăng kơ ta thâo pơkra tơlơi hơdip ta pô, pran jua ta, kiăng kơ ta gơ̆p găl čơkă tŭ Yêsu Khua dŏ tom. Hăng rơkâo Jua Adai pơtrŭt pơsur ƀing ta, brơi kơ ƀing ta, ta hmâo pran, ta hmâo tơlơi mơak, kiăng kơ ta ba Yêsu Khua tui kơ adơi amai adơi ayŏng ƀing ta. Ngă gơ̆ng kơ adơi amai adơi ayŏng ƀing ta thâo krăn Yêsu Kristô Ñu yơh Khua Yang Adai, Ñu yơh Pô pơklaih ƀing ta. Bơni pơang kơ Yêsu Kristô, Khua Yang Adai Pô pơklaih ƀing ta, Pô khăp rai dŏ tom ƀing ta. Bơni pơang kơ Ñu nanao.